Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Umi Ratu. Hai sobat semua, apa kabarnya? Semoga kita selalu diberikan kesehatan dan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Kali ini saya ingin berbagi tips untuk pencegahan batuk. Yuk ikuti videonya hingga selesai. Inilah namanya. Si buah yang kecil ini sangat asam, yaitu jeruk Cina jika di daerah saya, namun di luar daerah lain jeruk kasturi atau lemon tree. Buah ini sangat banyak sekali manfaatnya buat kesehatan, buat makanan. Nah, jeruk ini maksud saya ada di kebun saya juga, tidak saya beli. Sudah puluhan tahun pohonnya. Sangat rindang sekali buahnya, namun saya nggak mengambil videonya ya teman-teman. Nah, ini adalah madunya, madu merah. Ini hampir sebotol ya, sudah hampir habis. Dan sekarang saya ingin berbagi sharing kepada teman-teman. Semoga bermanfaat. Sangat ampuh bila kita minum. Dalam tipsnya adalah pencegahan batuk yang sangat serius ya, yang sudah berkali-kali batuk dahak atau batuk kering bisa juga ya sobat. Ini saya belah dulu. Buahnya sangat melimpah ruah di kebun karena usia pohonnya sudah puluhan tahun ya. Ini jeruknya, jeruk Cina. Saya sering sekali meminum jeruk ini dicampurkan oleh madu. 5-6 kali ya satu hari. Bila batuk yang sangat serius, insya Allah kita akan mendapat kesembuhannya. Harus berikhtiar dulu ya sobat, dengan cara yang sangat alami. Ini sudah saya buang bijinya. Kita tadah dulu di dalam. Bisa juga menggunakan sendok atau sendok plastik ya. Jeruk Cina ini sangat mudah sekali kita dapatkan. Bila kita batuk sudah terlanjur parah, gunakanlah ini sobat. Insya Allah kita akan mendapat kesembuhannya. Dan harus dicampurkan dengan madu. Itulah dua bahan ini untuk pencegahan batuk. Sebenarnya manfaatnya juga banyak sekali, tapi saya tidak menyebutkannya. Saya hanya menguraikan untuk batuk saja ya. Batuk serius, batuk yang selalu berulang-ulang, batuk alergi. Jangan lupa dicampurkan madu. Dan 1 biji ini sudah saya masukkan ke dalam gelas. Ini setara 1 biji jeruk Cina dan 1 sendok madu. Saya campurkan langsung. Saya tidak menambahkan air putih, hanya madu ini saja. Dan diharu-harus sampai rata. Ya teman-teman, silahkan di-share sebanyak-banyaknya. Semoga video saya bermanfaat. Dan saya coba minum dulu ya. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah saya sudah minum. Semoga saya juga diberikan kesehatan, memperkuat imun tubuh kita, mengurangi kolesterol, mengurangi berat badan. Manfaatnya ya begitu luar biasa sekali. Dan anak-anak saya pun sudah biasa saya minumkan jeruk ini. Jeruk ini sangat cocok juga untuk dibuat sambal,
dijual sebagai minuman ya, minuman dingin. Nah, ini madunya, madu hitam. Sangat kental ya. Alhamdulillah, ini adalah madunya sangat asli. Terima kasih pemirsa semua. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan di-share ya. Dan aktifkan loncengnya. Tetap stay tune di channel Umi Ratu.